tanan nimong sacrifice sa mua. Unta bakit atapo ko, diniguli na ko. I love you ma. Bawi lang ko sa imo, diniguli na ko. Piti pag Mama, happy birthday daw. Igo ni Coltrane. Hi ma, happy birthday. Thank you sa tanan nimong sacrifice para sa amua. Kung tatagaan ba ka ni Lord o daghan pang blessings na mo abot sa imuha, kay Papa o sa akong mga igsuon. Thank you kayo sa pag-support sa akong pag-eskwela, gikan pagkagamay, hantod karon na ako diri sa Canada. Mao lang ma, I love you. I miss you so much. Happy birthday daw ingon ni. See. Happy birthday, Lana. I wish that you love me the most. What else? And giving you the best cook ever. Okay, what else? Anything else? And I want to make a gift for you. What is your gift for Lala? I will give her the ingredients to make sabaw. Sabaw. Sabaw sa? Look at the camera. Shrimp. Sabaw sa shrimp? Yeah. You want Lala to cook? Yeah. Because? Because I like her sabaw. You like her sabaw? What else will you say to Lala? I want to You miss Lala? yeah. Do you want Lala to come here? Yeah. Yeah? Just in 1 year. Just in 1 year? Do you love Lala? Yeah. Oh, you tell Lala. I love you. Oh, you go tell her. Closer, you tell Lala. You tell Lala. In the camera. You say, I love you, I Lala. love you, Mama. Happy birthday. Happy birthday. Mwah. Hello ma, happy birthday. Unta, malipayon ka sa imong adlaw na tawhan. Wish na mo nga hatagan pa ka ni Lord o mas taas pa nga kinabuhi para ma-enjoy pa nimo imuhang time diri sa kalibutan. Maka-apo pa kag daghan, dili lang kay si Makayla kabalumi nga mingaw na kayo ka kay Makay. Balag sa amo dili kabalumi mingaw gyapon ka sa amo pero mas gimingaw jud kag maayo kay Makayla. We love you so much. Salamat kaayo sa imong palanggaon. Thank you for becoming a mother to me, a second mom to me. Salamat sa imuhang pagpangga, pag-amuma sa amo, sa imong unending love and support sa among little family, especially kay Makayla, sa mga gabi nga wapo kay tarong tulog, tung baby pa si Makayla. Damay ka sa pagbantay. Salamat kayo ma. You are really a blessing, not only to us, not only to your family, but to all the people that you have touched their lives. We wish you good health ma. We wish you good health sa imong paglaag-laag, kahimsog, energy, sa imong mga laag. And we wish nga safe ka, maski asa man ka maabot, maski yun sa may imong buhaton, unsa ba, happy birthday. Unta magmalipayon ka sa imong adlaw karon. This is your day. It's all about you. You're the star of this day, ikaw ang bida. So love yourself ma.
as much as you love other people, and we also love you. We love you so much, and we miss you. Happy, happy, happy birthday!